The logic of the imperialism. Why did Russia invade and attack in Ukraine? It is the logic of the imperialism. As for the logic of the power pyramid shaped as for it is because is it. However, the war such as a thing of this time happens after World War II in all parts of the world. It is generated anytime anywhere in a civil war and war by proxy, every place and area, but will attract attention from the world by having had war between developed countries like this time. I get cold with the hierarchy, and the logic of the imperialism is the logic of the alky, and it is the logic to come from brain of the human. It is brain of reptiles. An escape or a struggle that you escape in this logic is a thing of cannot to fight. In this logic, the inside domestic administration is carried out too. It is the history of the war since the history of the human begins. Both Russia and Ukraine chose the struggle this time. Unfortunately, the imperialism-like logic is the country, but both nations are generated. It begins in the place to brainwash the people in propaganda. I give a person in violation of it punishment. For imposing censorship, it is imperialism. By strength of this censorship, I will understand how long the nation is imperialism. Unfortunately, the nation which is not imperialism understands that there is not it in this world in this well. Originally existence in itself to handle this world from a shadow as for the imperialism itself is because is it. It takes over finance and handles religion and dispatches secret agents. And I obtain information, and this is because it can speak the media. The government of the shadow of the military-industrial complex. It is deep state, the world government of the shadow. I cannot talk about this existence in the media, but it is existence not to be able to go when I avoid it in talking about the history and the world situation. The major media televises news in this sense while doing it, that is while I escape, controlling information because it is handled. Like me, I make struggle in the virtual world called as blog, but I escape in the real world and do it. In other words, I am one and indivisible, but am reverse to the media. If the list of the coin is the major mass media, I am the back of a coin. An international political scientist discusses it in YouTube, but this will be because it is not lectured on by the news program of the list well recently. I serve as a reference very much. There is reptile's brain in the depths of the brain of we human. It is a part controlling instinct. An escape or a struggle. It is a part making this decision. This is used in propaganda. In the case of war, it is revised in this struggle area. I appear before a tank, and a human being makes the chain of the person hand in hand. I want you already to stop such a thing. I think so personally. And all becomes so for love. Then I live in this today. 帝国主義の論理。なぜ、ロシアがウクライナに侵攻したのか。それは帝国主義の論理であり、それはピラミッド型の力の論理だからです。しかし、今回のような戦争は第二次世界大戦以降も、世界各地で起こっています。どこでも、いつでも、内戦や代理戦争、あらゆる場所と地域で起こっているのですが、今回のような先進国同士で戦争が起こったことによって、世界から注目されているのでしょう。帝国主義の論理とは、階層とかヒエラルキーの論理であり、人類の脳に由来する論理でもあります。それは、爬虫類の脳です。闘争、もしくは闘争か。この論理では、逃げるか戦うかなのですが、この論理で、内側の内政も行われるのです。人類の歴史が始まってから、それは戦争の歴史でもあるのです。今回は、ロシアもウクライナも闘争を選びました。どちらの国家も、残念ながら帝国主義的な論理が国内でも起こっています。それは、プロパガンダで民衆を洗脳するところから始まります。それに違反する者に対して、罰を与える言論統制的にも、帝国主義です。この言論統制の強さによって、その国家がどのくらい帝国主義なのかが、わかるでしょう。残念ながら、帝国主義でない国家は、この世界には存在しないことが、これでよくわかります。もともと、この世界を影から操る存在自体が、帝国主義そのものだからです。それは金融を乗っ取り、宗教を操り、
情報員たちを派遣、そして情報を入手して、メディアを操るからです。軍産複合体の影の政府、ディープステート、影の世界政府です。メディアではこの存在について喋ることはできないのですが、歴史や世界情勢を語る上では、避けては通れない存在です。そういう意味で、大手のメディアは操られているので、闘争しながら、つまりは情報統制をしながら、ニュースを放映しています。私のように、このブログという仮想世界では闘争しているのですが、現実の世界では闘争しています。つまり、メディアとは表裏一体なのですが、逆なのです。コインの表が大手マスメディアだとしたら、私はコインの裏なのです。最近では、国際政治学者が YouTube で論じているのですが、それは表の報道番組ではしっかりと論じられないからなのでしょう。とても参考になります。爬虫類脳が、私たち人類の脳の奥にあります。本能を司る部分です。闘争、もしくは闘争か。この判断をする部分です。これはプロパガンダで利用されます。戦争の場合は闘争方面に修正されます。戦車の前に出て、人間が手をつないで、人の鎖を作る。もう、そんなことは止めてもらいたいです。個人的には、そう思います。そして、すべては愛のために、そうなっているのです。それでは、本日はこれで失礼いたします。